Eh keribe, itan ne tan ne tan barkata de, itan no itan nu ala tagi. Itan no wala sai bode. Ah? Ni ba. Ah? Nana yi bera, ala na yi bera fɛn. Maintenant, Cisco, Monsieur Keita, an barana, Brian Yaga. Maintenant, Adama Tanigora, à la société, donc, a bara ji la ma quoi, donc, fo an ye ji o ma fa quoi. Maintenant, an barana an ka kan ka baara daminɛ sini, mais an y'a kɛlɛ de. Na kuma wara jaba le ɲa quoi. Kɔni ɲala tantula ala tantula ala masaya la parce que an bara bɔ o de kana n'an bara don hɛrɛ lɔ ala man filɛ n'a hɛrɛ lɔ wara jaba le ɲa. Ne kɔni kan projet le min di nin bɛna bɛɛ lajɛlen k'a bɛɛ le ma parce que projet le a tani ka kɛ ko min kan o le ɲama lafili ko di. N bɛna mɔgɔ caman pese k'a ye ɲama lafili silaba kan. N'a fɔra ko k'a fɔ ko ɲama y'a filila yɔrɔ dɔ la to mɔgɔ tɛna sina ka ɲama ta k'a bila sira la, bɛɛ nana ɲama kun dɔ la den bɛɛ la i b'a ɲɛ ye. Donc o da ɲɛ mɔgɔw di a ko maa mara ne to ɲɛnatɔla ye la k'a fɔ o ɲɛ fɛ. Ok, tu sais, Adama Tanjigora, à la société min tɛ, a y'a fɛ ka jamana kɔnɔden bɛɛ de ma dɛmɛ quoi. Ni ka bara société in na ka Laginɛ yan, a y'a fɛ ka Laginɛ den de ma dɛmɛ. Sa doli ye a ti baara la, n'a ti baara sɔrɔ n na. Est ce que bara ye? Mais ni société in na ka ɲa min kan depuis Laginɛ di bɛɛ ɲama fana ti se lafili la Laginɛ yan. Mais i ti yan de ye ɲama ye lafili la tiriti la yɔrɔ bɛɛ rɔ. Mais ne ka taa usine de min ye ɲama la baara la, ɲama ti se lafili la yɔrɔ bɛɛ di bɛɛ. Tubabulu ka ɲamakolo kɛlɛ fɔlɔ, donc an fana kan ka ɲamakolo kɛlɛ. O de Adama Tanjiko yɛrɛ ka ye, a ko n ma ko non, ko fɔ société la k'a Laginɛ yan min tɛ Laginɛ kɔnɔden ma dɛmɛ, a ka wolo wolo woloma ni ka an bara n'an nana woloma, donc an y'a fɛ ka baara daminɛ sini fura ye, donc o de. O yɛrɛ a dise bɛnna parce que jeune caman in don a foyi tɛ baara la. N'an ka nin daminɛ se mɔgɔ caman de na baara ma sɔrɔ ka sabu kɛ o de o fana di bɔ chômage fana nɔ dɔ di bɔ chômage fana na jamana kɔnɔ, jamana fana di sɛnɛ fana ka la o kan fana quoi i b'a ɲɛ. Donc ɲɛ bɛ kɛla o la butu an t'an se la don n nana ni problème min kama n'an bara don yan dɔ a b'a dɔn k'an bara don yan sini mun mɛ sɔgɔma ɲa fana daminɛ. An y'o kɛ. Merci, an ye tɛmɛ ka bila quartier kɔnɔ ka wa mɔgɔw lawuli n'an di don photo k'a di mɔgɔw kɛ an y'o bɛɛ kɛ sa fo bɛ wa ɲɛ ma. Awɔ, an y'o kɛ, an y'o an kelen dan sini hali an dan na baara bɛ kɛ quoi. Inchallah. Donc o de han. Donc monsieur Doumbouya y'a kɛ o. An y'a kɛ o la sini an ka baara daminɛ. Awɔ. Atongo. Na da abore dan set. Abore yoge sadi nan naki. Yoge ndi gamia. Eh. Yoge gamia. Yoge gamia. Yoge alu. Mo ma giro to alu. Yoge gamia. Ma do abore dan set. Ayi tongo. Atwara a bondongoro alo ito futu futu wakati eku. Kitongo ala be. Yoge sadi na inu ala tige matire na ka yoge sadi. Tanga ala tige matire ayoge sadi. Ima tongo ma. Atuwe ma fa. Ifa to ku ina ke ibro nyame. Bena non to. Kelibe ayam fata sigi sadi. Yaga yenen da gima yoge futu futu rabe. Atọ ma afa afa atu. Gi na eki na ekati ekwi. Adaki na nya. Kati gi fentana ma ina ga tana na kombo sira ita kui won nyoge ma to ngalo wa hanin madene wa ma hanin fe dene ni masto ni yon yon mane watara manga sara tagan fe ita kui won nyoge tun tongo wana ma hani me gara toa nyoge ina sa do hontan won ni ga fe kun na kanama Fen tu bang balang nana. An ga mu ya fi fulan belu me ina ga fi fulan ki ya tana na ki. Me fa ganen ki mi ina khinya saran me kalo gine. Yan ga ma di ina mi so ono me ni ba di. Mfan dena mfan sembe nan dena ni kumbi me ga biyat ibadu. Ibadu yan ga ma di. Eh. Dado. Ita mbara kolo lasiri mi kan. Ka lasiri ta na ma fɔlɔ mɛ ka mun dɔgɔ i dan ki sɛnɛ ka dɔgɔ na ngambe. N ti hali ka dɔgɔ sanko be na. Ntanga me yido yido. Kima wani mbanga ntana yido. Ntana do. Ntana do. Ba gere ma de. Ituliti. Lasiri tere ya fama kolo ne biya so mun wuti na ko ne biya so ba na kolo wani ngala. Na wuti fe men da sai nan wayila. E ka wata giba. An kero ba be findi ga yogo do de e findi ga yogo do de. Ntanga ma do. Antina. Ha? Aha. Mame ti na wuti fe men ga sai nan wayila. Ba fulagi bene. Eh. Ane ni ba te ga idi dira. Beni gine ga idi ka ta to mo libar ga li bar feluna. Yita. Ane yin ga mu gene ga yin ga perde ga. Mama salama, mama salamu alaikum. Wa alaikum salam. C'est vous qui êtes là. C'est vous qui êtes là. Ok, maintenant, tu ne comprends pas le français. Hein? On va essayer de parler en soussou pour mieux comprendre. Je ne comprends pas le français. Tu sais, moi, quoi. Mona wolfe société au Mona wolfe société au Mona wolfe société na société faut na fa be mo société gbombare la bi la Guinée na société ala ko la Guinée di bi ngamali mais na faut e wa ma nyoge nan ko ma nyoge sardari hein nyoge sardari donc ka nyoge ndina ira be hein ala ko tu wongo na matide parce que mu bara mi mo nyoge ne bi na mo bara ne bi ma se ne mo bara ne ma ko bur se ira donc nyoge ni bo choki ko bur na parce que tambi se ni dollar na na ha mba na be ye ha Kima to ba. Ne kan fan do na. Ndana na ki ba ndana sani ga ndana ban sa na ki. Na. Okay, na tan Ha? Na kan fa. Kompara. Maintenant gibir na lang yen na ira. Ge? Ha. Baba ma te na. Ok, maintenant na ba ma. Moi 500 $500 tu. Ha? 50 $500 500 000. A wannan ai. In me man ga do bore wai fa mato nan da tuma. Ne. Ok, awa samen fa mato. Ina ta. Wannan man fa. On va les regrouper par après on n'oublie pas, on va les enregistrer. Voilà, on va les enregistrer. On va écrire son nom comme les autres. Maintenant, on a reçu combien de personnes? Au moins 35 personnes. Oui, 35 personnes hier. Voilà, c'est là au moins 40 personnes. Hein? Ok, ça tombe. Non, pas. Ah, ok, c'est bien ça. C'est bien, c'est très bon ça. C'est très bien. Maintenant, ça aussi, on doit ajouter ça sur les 500 000. C'est-à-dire que moi, 600 000 sur une seule, toi, il va dire ça, 600 000. Ah ouais, il est pas. Ah ouais, même si quelqu'un Voilà, et puis, ton nom, on va écrire ton nom. Hein? Ma, ton nom, on m'y doit, on est en malang. Ton nom, non, on m'y doit, on est en malang. Non, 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 moi, je dis c'est quoi? Parce que ton nom, je dis non, ton nom, moi, je dis. Anglais, anglais, maman Tassila. Maman Tassila. Hein? Ok, je vais l'ajouter sur l'autre là, n'est-ce pas? Ah oui, maman Tassila. Il faut. Dama la kaluma wala na waja manga mini. Maman Tassila. Ah, maman Tassila. Ni ya numéro fa. Ah, ma numéro. Eh. Eh, isan ni kerensa. 6. C'est quoi ça? 6, 6. Ouais. Hein? Eh, 2 ça. 2. Oui, 2. Ah, c'est 600, 622. Ah. Le reste maintenant. Ah. What do one farmer son of Madina been and farm ask on us. I don't want to win. Et quoi? Non, maintenant, quand son enfant vient, le reste, il va nous remettre le numéro. Donc, elle ne connaît pas tout ce numéro. Elle ne connaît pas son numéro. Il n'y a pas de. Mais est-ce que tu peux la demander où elle connaît si ses voisins qui sont là, qui ont des voisins? Ok, oui, on peut aller prendre ça ici. Allez, il Bal man tam mani moro na yini kali ngali tung ani Ife malan. Ame ni biro amuna komple fu mo bulen fara. Ah, wani fa ba di mamma dina bo mi yogo bere malan ba. Yagbe jikantiye ka bilin ka kompos nanya. Mira ko me ikarte tambi ni yo muna be fan nan ko yo gana nan ko mon ma. Nega muna abilin ka kompos na Ok, kidan donc ga. si je comprends bien, c'est ici leur compost. C'est ici les comment mais on voit ici d'envoyer les il y a pas de on va prendre ça. Non, on va essayer. Maintenant on revient pour te payer tout de suite. Moi s'arrêter là va y tout après moi la comme hein. Konko. Konko. Affaire. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. كيف حالك؟ بس. الحمد لله. كيف صحتك؟ أسبوعك بخير. Madame, vous allez bien? Bien. Voilà, on était venu chez vous. Ok. Maintenant, société, nana, moi, pas. Parce que la société, oui. Na. نعم. Maso mungu. On fatara, mbara yobe dona. Nse. E fa convocation ina yeto inspecteur de la police na yira. Mpatara. Ida nga ouais. Quel problème? Je suis malade. Et puis ce matin, vous. Souma boubou. Mon frère, c'est ça? Non, c'est pas ça. Nous ne sommes pas venus pour ça. On a un projet. Quel projet? On travaille avec des blancs. Donc, on a payé des ordures. Toi, tu travailles avec les blancs. Où sont les blancs? Où sont les blancs? Lui, il est noir. Allez, c'est sous la blanc. Allez, C'est pas ça, nous ne sommes pas là. Nous sommes là pour un cas bien déterminé. Je voudrais que vous nous expliquiez ce qui va venir. Vous allez bien. Tu comprends français là? Très bien. Ok, c'est fini. Ok, maintenant, c'est que l'on a besoin aujourd'hui. Je suis venu avec des blancs, on a des usines ici qui fabriquent les. Attends, vous avez besoin des ordures, les ordures ménagères, les ordures sales, Oui. C'est-à-dire tout est désordonné là. Tout est désordonné, on a besoin de tout ça maintenant là. Et on a acheté beaucoup, on a beaucoup de projets maintenant. Nous sommes venus avec les blancs. Maintenant, tu sais, les blancs là sont venus ici, ils étaient en Amérique. Et maintenant, ils sont là, maintenant, on a fait des usines ici quoi, pour fabriquer. Par exemple, un seau des ordures, ça coûte combien? Ça coûte 200 000. Ouais, pas. Na meme, na ke na régime peut-être. Et mon père a régime de ça, on va ici. Allô? Est-ce que tu comprends? Mon frère, ça va, tu es beau, hein? Je ne savais pas que tu es boss, hein? Maintenant, ce qu'il y a, nous sommes venus, nous sommes prêts maintenant. Nous, nous sommes des managers. Oui. Allez, tu vois. Oui. Nous sommes des managers, donc nous sommes là pour ça. On veut vous aider maintenant, vous les Guinéens. Hein? On veut vous aider, vous les Guinéens. Ah. Maintenant, on a beaucoup de usines ici maintenant, c'est déjà préparé. Maintenant, on a besoin de ça maintenant là. On a l'argent ici. Par exemple, monsieur, par exemple, quand j'envoie les ordures ménagères tout de suite là-bas, je J'ai vais avoir tout de l'argent. suite, je te donne l'argent. Je viens. Hey, Madi, hey! Non, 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 non.